Moni ndine Jackie. Lero tukubwereraso ku America ku mzinda wa Florida. Sitichirusa zokamba America tayikamba kale kangapo ndiye tatengani chakumwa ngati dowe alipo kapena chomwera china tiyeni timwere uko tikucheza. Uyu ndi Richard Russell. Ankakonda kutchedwa dzina lonena kuti Beebo. Ankati anthu azimutcha kuti Beebo. Ndi aliyense ankamutcha kuti Beebo. Beebo Russell. Anali nyamata ofatsa, odzichepetsa, okonda kupemphera kwambiri. Basi munthu wabwino anthu amankonda okonda basi timakomedi chanichani. Anali ndi maambition ambiri pa moyo wake. Amafuna kuchita achieve zinthu zambiri. Komano kandi nganene kuti nkhani ya uzimu tikhozonera kuti spirit of almost there. Chilichonse kungokhala kuti pang'ono-ng'ono akwanitsa koma chimakanika. Pang'ono-ng'ono akwanitsa koma chimakanika. Anayamba American football chifukwa choti anali build yake anali wamkulu wa dzitho. Anamusankha kuti ajoine nawo American football. Ndi ankaona ngati kuti apita nazo patali. Koma samatha kwambiri. Sanali professional onena kuti mpaka nanga chitidwe scout kuti akajoine matimu akuluakulu zinakanika. Kenako anaona kuti kuli bwino ndiyesere chani, ndiyesere phunzira za science. Anapanga za science zake sizimapita patali ntchito samayipeza. Chilichonse chomwe amayesera amakwanitsa koma sichimapitisa patali. Basi zovuta kuti apanga bwanji. Nde anapezeka kuti mu 2011 anakumana ndi mtsikana dzina lake Hana. Ndipo mosakhalisa anapanga chikwati, atakondana anapanga ukwati. Hanayo amakonda zophika ndi anasegula bakery. Koma mosakhalisa anaona kuti ndifuna samukira kufupi ndi wakolo anga. Nde onse awiri anasamuka. Koma ntchito bezi mamuvuta kwambiri Russell Jaiti. Anali munthu kuti wiki iliyonse amapita kumapemphero, ma prayer group akuchechi kwawo. Koma zimakanika basi kunena kuti china chake chigwiritse. Ndi anaona kuti pena amalakala atakhala pilot. Nde komanso skulu yawo pilot isamamutenga chifukwa choti mayeso awo samafikapo ochita entry kuti akajoine. Nde anaganiza kuti okay angoyambira patali akapange degree ina za science zina. Akamaliza pamenepo adzayesereso za pilot zokupanga apply. Nde anapita ku skulu. Koma pa nthawi yomwe amapanga skulu yo anapeza ntchito ku airport, Tacoma airport ya ku Florida. Ntchito yomwe amagwira inali ya baggage. Anthu aja amanyamula mdzikwama masuitcase anthu katundu wa anthu kuyika mu ndege kapena ndege ikatera basi kukanyamula so katundu uja omachita soti mabagi. Ndipo ndama yomwe amalandira inayi ndama yochepa kwambiri. Kwawo koeti osati kufusanizira ndi ku Malawi. Minimum wage yawo inali yochepa. Nde sizimamusangalatsa amaona ngati kuti moyo wake unalovutika. Ngakhale anali munthu ogwira ntchito kwambiri. Anapanga ka video aka atayamba ntchitoyo kungosonyeza ntchito yake yomwe amagwira. Hi, I'm Beebo Russell and I'm a ground service agent. That means I lift a lot of bags. Like a lot of bags. So many bags. Look at all them bags. Ooh, a purple one. I usually have to work outside in this. But it allows me to do some pretty cool things. Kenako Beebo amapitiriza kumalimbikira kumatani. Anapezeka kuti siku lina pa 10 August 2018 anapita bwinobwino kuntchito ku airport kuja. Atafika ku airport anagwira ntchito, anapita pa break ku lunch. Atachoka ku lunch anzake amamudikirira kuti Beebo abwera tizipitiriza kugwira ntchito. Koma Beebo sanatulukire. Air traffic control akuyankhula zawo air traffic anangodabwa ndege yonena kuti inali yangofika kumene kuchoka ku Vancouver yatsitsa anthu. Imayenera kuti ma mechanic ayikonze atani achite check. Ndege ija yanyamuka ili pa strip paja ikupita. Ndi anayamba ama air traffic controllers anayamba funso lakuyendesa ndege ndani. Ndi munthu uja samayankha ndege ija mangonyamuka imangopita mpaka na inanyamuka kupita mmwamba mmalere. Ndege ija yakwera. Mosanayambira kuti akuyendesa ndege ndani samalandira yankho. Mpaka nano anayimba phone pa justice chedwai ku military kunena kuti munthu wina wanyamula chani, wanyamula ndege situ zoti ndi ndani. Atapanga choncho anatumiza ma fighter jet awiri kuti ayilondole ndege ija. Kenako pamene munthu anazayankhula kuti ndine Beebo ndatenga ndege. Beebo anali munthu onoti adasana ayendesepo ndege pa moyo wake wonse. Iye amangogwira ntchito yonyamula zikwama. Ndege amayidziwira ma video game, amakonda kusewera ma video game ake amasewera ku nyumbawo. Iye amakhala kuti ndi pilot. Ndege pamene amayidziwira ndi pamenepo. Koma anapeza kuti wakwera ndege wayiyendesa mpaka na kuyinyamula kupita mmalere nkumauluka mmalere. Ubwino wake ma air traffic controllers aja anaona kunena kuti tikhale calm. Munthu tisamututumuse munjira ina iliyonse fasa amadziwa kuti munthu watengeranji ndege ndipo akumangiranji. Man, I'm a
ground service agent. I don't know what that is. No, it's how to fly one of those aircraft, but we'll see what we can do and get you in contact with somebody. Alrighty, yeah, I just kind of want to do a couple maneuvers, see what it can do before I put her down, you know? Koma munthu wake akamankhula naye akoneka kuti angonjoya basi komanso atakwera mndege muita ngonyamuka kumene nanga sikoyamba sanayambepo kwayiyendesa ndege anasanzira kusogolo koseka. Reach out to you a little easier. A little bit. I'm sorry, say that again? Sorry, my mic came off. I threw up a little bit. You know, shoot. Man, I'm sorry about this. I hope this doesn't ruin your day. 22, cross rail 6 left contact. Just flying the plane around, you seem comfortable with that? Oh, hell yeah, it's a blast, man. I played video games before, so I know what I'm doing a little bit. Ndema ya traffic controllers ajana unoto uyuti muthandize kuti atani ayitere ndege azingompasa ma instructions kuti mpaka naitere. Okay, and you can see all the terrain around you. You've got no issue with visibility or anything? Nah, everything's peachy clean. Just did a little circle around Rainier. It's beautiful. I think I got some gas to go check out the Olympics. And yeah. Okay, and Rich, do you know, are you able to tell what altitude you're at? I threw up all inside of it. It's bad. Mexico 494, Monitor Tower 1. Tower comes to ditch on up. Yeah, that's all mumbo jumbo. I have no idea what all that means. I wouldn't know how to punch it in. I'm off autopilot. Ndege zonse zomwe zimayenera kubwera mderalo anazichita instruct anazilamula kunena kuti zikhote zibwerere zipite kwina kuopetsa kuti apanga ngozi nde zimapita ma airport ena. They're trying to land at SeaTac. Oh, okay, yeah, I don't want to screw with that. I'm glad you're not, screwing up everyone else's day. On account of me. Anayesera umuza Beebo kuti atere pa makodi airstrip pa panali papakulu koma anakana. There is the runway just off your right side in about a mile. Do you see that? That's McCord Field. Oh man, those guys will rough me up if I tried landing there. I think I might mess something up there too. I wouldn't want to do that. Hopefully, they probably got anti-aircraft. No, they don't have any of that stuff. We're just trying to find a place for you to land safely. Yeah, not quite ready to bring it down just yet, but holy smokes, I gotta stop looking at the fuel because it's going down quick. Chifukwa vuto wake nalo kwina mbali ina kunali manyumba anthu kuti munthu woti sanayendesepo ndege akhozopezeka kuti ndege chayatani yagwera pamene pali anthu. Apparently he's a grounds crewman with Horizon, I guess. Okay, Rich, if you could you start a left-hand turn and we'll take you down to the southeast, please. Koma Beebo amangonjoya ndipo zimamusangalatsa kuti taonani zomwe ndikuona inali nthawi yonena kuti sanakondwepo mmene anakondwera siku limene lola kuyendesa ndege imeneyo. This is probably like jail time for life, huh? I mean, I would hope it is for a guy like me. Well, Rich, we're not going to worry or think about that, but could you start a left-hand turn, please? Nah, I mean, I don't need that much help. I played some video games before. I would like to figure out how to get this cabin altitude. Like, I know where the box is. I would like to get some, make it pressurized or something, so I'm not so lightheaded. Ndege zija zimamutchinga kunena kuti asamakhotere kumene kuli anthu. Minimum wage. We'll chalk it up to that. Maybe that'll grease the gears a little bit with the higher up. Maybe, yeah. 16 left, American 7, Alaska, 691. Damn it, Andrew! People's lives are at stake here. Now, Rich, don't say stuff like that. Nah, I just told you, I don't want to hear that one. I just want you to whisper sweet nothings into my ear. Hey, you think if I land this successfully, Alaska will give me a job as a pilot? I think they would give you a job doing anything if you could pull this off. Yeah, right. Nah, I'm a white guy. Hey, I want the coordinates of that orca with the mama orca with the baby. I want to go see that guy. Umuza kuti kapita akatere akuti ndifuna ndipange kayo chimanuva china chake chomwe amapanga mafighter jets zija amapanga ngati zipiti goliro za speed zotani zija.
I got a lot of people that care about me, and it's going to disappoint them to hear that I did this. I would like to apologize to each and every one of them. Just a broken guy. Got a few screws loose, I guess. Never really knew it till now. Just, you know, man, have you been to the Olympics? These guys are gorgeous. Holy smokes. Alrighty. Hey, pilot guy, can this thing do a backflip, you think? I think I'm gonna try to do a barrel roll. And if that goes good, I'll just go nose down and call it a night. Well, Rich, before you do that, let's think about this. I got another pilot coming up, Pilot Joel, here in just a minute or two, I hope. I'm just gonna do this barrel roll real quick. Well, no need to do that. I feel like I need to be, what do you think, like 5,000 feet at least to be able to pull this barrel roll off? Ndala muzoti sungapange move imeneyo ndi ndege yoti yoyenda ndi mapassenger sinapangidwe kuti pange zimenezo. Anapangadi chimanuva chakecho ndi apopo akuoneka ngati akutsika ngati kuti ndege chayikugwa ngati ikagwera m'madzi ngozango nyamukaso kubwerera mmwamba. TOI-1 just completed a barrel roll. Current altitude 2,000 feet. Rock 2 confirmed he did a barrel roll. A firm, he cleared the surface of the water by approximately 10 feet. But Rock 2 from Rock 1, the TOI-1 did a barrel roll and just barely missed hitting the water. Beebo ankaona ngati manuva yo imupha. All right, Rich, this is Captain Bill. Congratulations, you did that. Now let's try to land that airplane safely and not hurt anybody on the ground. All right. Damn it. I don't know, man. I don't know. I don't want to. I was kind of hoping that was going to be it, you know? 99. Kenako Beebo anayankhula komaliza. After long, I feel like one of my engines is going out or something. Beebo anantumizira mkazi wake message kunena kuti ndimaukonda kwambiri. Dziko lonse lapansi palibe amene anapangapo zimenezozo ndi ndege yonyamula mapassengers. Koma Beebo anapanga zimenezo munthu onelisa anayambepo ayendesa ndege. Anthu aja anayendesa ndege munjira yonena kuti passenger ndege ya mapassenger yonyamula anthu mapassenger siyenda choncho. Koma Beebo ananjoya nayo, anayenda nayo, anauluka nayo. Mpaka anamuza kuti Beebo nthawi yakwana tanini tentetereni. Muchitera ndi safe mutuluke basi. Beebo ananena kuti fuel wanga akutha. Anthu ndi anapepesaso kwa abale ake onse kuti anthu kwapepesa sindinkadziwa kuti ndine wamisala ndaziwa lero kuti ndine wamisala. Chifukwa zomwe ndapangazi sindinkadziwa kuti ndingapange zinthu ngati zizi. Beebo cha anakhala chete. Kenako ndegeja inagwera komano kugwa kwake Beebo anachita kusankha malo kuti ikagwere pathengo popanda anthu ena aliwonse popanda manyumba ena aliwonse. Inaphulika inaphwasukiratu sanampezeponso uyu anatheratu. Ndege yomwe anayiphulitsayo ndege yomwe inaphulikayo inagwayo inali ya $30 million. Koma insurance ananena kuti musadandaule tipereka. Chifukwa choti anampasa ulemu koopsa. Chifukwa choti anapanga manuva yone kuti palibe pilot wina aliyense amene anapangapo manuva yoteroyo ndi ndege ya mapassengers. Mpaka anampasa dzina kunena kuti ndi Sky King. Munthu oti sanayendesepo ndege kukapanga chimuvu ngati chimene chocho passenger plane china chinthu choopsa chonena kuti munthu wina aliyense kuyesera move ngati imeneyo ndegeso ikanatha kungophulika koma sinaphulika. Nde sana munyoze sana tani if anything anampasa ulemu. Koma no amadabo kuti chinampangiso tapange zimenezo ndi chani mpaka na munthu upezeka kuti wafa. Ndi atafufuza anapeza kuti nthawi yomwe amkasewera American football nanga samamenyana mituyi anapeza kuti amapweteka mutu kwambiri. Imakhala kuti ndi concussion. Nde ubongo unaonongeka pang'ono zonoti zimampanga affect mental health yake. Anali depressed kwambiri koma anali ndi munthu oti anali ndi chilichonse. Anali munthu wabwinobwino wokondedwa ndi abale ake koma mutu wake pena pake unakhanga kuti brain yake yaonongeka chifukwa cha mpira ankapangawo ndi mmene amswera mutu ma concussion amakhala ndi mutu wawo. Koma from that time on Beebo Russell amapasidwa ulemu ndipo amatchedwa Sky King chifukwa choti munthu oti sanayendesepo ndege anayendesa ndege ndikupanga mamanuva oti sanayambepo apangidwa ndi wina aliyense even ma pilot oti ali ndi experience. Mpaka na anthu anapanga Nkhani chani ndi munthu oti amalemekezedwa koopsa koma yes anafa saziwa kunena kuti dzina lake linapezeka kuti anasanduka Sky King. Ankaona ngati kuti basa akhala onyozeka kapena utani. Imeneyo ndi nkhani ya Beebo Russell Sky King. Zikomo kwambiri.